بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأرضين، ومالك يوم الدين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حسد الحاسدين ومن سحر الساحرين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا وأنت علينا قادر. اللهم من أراد بنا وأراد بإسلامنا وأراد بأعراضنا ومنهجنا وبدراستنا ومن حولنا ومشايخنا بسوء أو حقد أو حسد أو فتنة أو سحر أو فساد أو شحناء أو خيانة أو افتراء أو صد، اللهم يا جبار السماوات والأرض، قدرتك فوق قدرتهم، وجبروتك فوق جبروتهم، وعزتك فوق عزتهم. اللهم اصرف عنا شرورهم واجعل شرورهم على نحورهم، واجعلهم آية وعبرة لأولي الألباب، يا سميع الدعاء. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alhamdulillah, segala puji bagi Allahu Jalla Jalaluh, yang mana Allah Subhanahu wa Taala masih lagi beri peluang kepada kita, sama-sama kita boleh duduk di dalam majlis menuntuti ilmu pengetahuan. Utamanya sakut paut dengan ilmu-ilmu ugamo yang Allah Subhanahu wa Taala suka dan setuju. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah sabda kata, "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين." Sesiapa yang Allah Subhanahu wa Taala kehendaknya kebaikan bagi dia, nescaya Allah Taala itu wi dia tu nok cenderung hati dan pehenyo ugamo. Itu adalah tandaan yang bagus bagi seseorang yang beriman dan dia itu bersifat dengan perkara yang tersebut. Maka malam ini, insya-Allah, kita nak mari tengoklah sedikit daripada isu-isu yang berlaku di dalam masyarakat kita. Dan perkara-perkara ni pastilah kita kena berinyo gi dengan alasan. Bukan makna kata kita gi dengan kerah ko, maki mengejek ko, itu bukan. Itu bukan jalanan muslimin. Bukan jalanan orang Islam al-mukminin, bukan. Gapo-gapo kita kena gi dengan ilmu pengetahuan. Jadi timbul isunyo beberapa hari date tu, beberapa hari lepah tu, adonyo setengoh-setengoh daripado alim ulamo kito lah yang dio mentafsirkan ayat yang jadi heboh sokmo doh ayat ni ni. Ha, makno kato di antaro jale ni ahli sunnati wal jamaah, hok sunnoh dale arti kato hok ikut Quran, ikut hadis tu lah. Nok kato sunnoh tu pasti keno ikut Quran, ikut hadis, ikut sahabat, ikut tabi'in, tu makno sunnoh. Dengan ore hok tok ikut jale ni tu. Ha, makno gi ikut jale ni hok yang lain-lain daripado tu. Takdok di mulut dio qala Allah, Allah Ta'ala sabdo, qala Rasulullah, Rasulullah sabdo, qala sahabatu, sahabat kato, tabi'un. Nah, takdok hok tu tu. Mari dengan caro tahsinul aql. Makno kato mengelokkan akal, hurai dan putar, itu adalah bukannyo tandaan-tandaan ahli sunnati wal jamaah yang diistilahkan oleh alim ulamo kito. Mako ayat yang jadi heboh tu tu, jadi makno kato ayat sakut paut dengan ayat sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semuo ore salah tu takdok jadi masalah gapo. Makno salah hok sungguh dale arti kato salafus salih, buke salaful mufawwidah tu lah. Ha, tu dio. Dale arti kato ayat yang sokmo-sokmo lah duk bunyi tu. Ha, iaitu ayat Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa. Ha, tu maknonyo. Bermulo Tuhan yang Maha Pemurah namo Rahman itu di atas arasy istiwa iyo, makno tertinggi iyo. Mako jadi hebohnyo di kalange ahli sunnati wal jamaah kito ni, makno kato kito berime pak sekali. Pak sekaliguh, makno tertinggi zat Allah Ta'ala, tertinggi pangkat Allah Ta'ala, tertinggi kemegahe Tuhe, tertingginyo kuaso Tuhe. Pak-pak ni makno kato kito isbat belako dengan tidak ado istisna. Adopun setengoh daripado pihok tu, dio nok isbat pangkat sajo. Adopun diri zat tu, dio tok buleh. Kerano di sisi dio tu berlazim jihok lah, lazim berjirim lah, lazim berjisim dan sebagainyo. Mako apabilo jadi gitu tu, jadi tubik duo pahaman. Samo-samo ore Isle belako, takdok jadi ore buke Isle dok, ore Isle belako. Akan tetapi caro paham tu jadi tok samo. Takdok aroh lah. Bendo ni berlaku lah. Allah Subhanahu wa Ta'ala kehendok dengan iradah kauniyah dio, mako berlaku. Napok dok tu? Ha, mako hok duk jadi hebohnyo, duk jadi cakap buke maso kito. Yo, zame-zame doh, buke maso kito sajo. Napok tu dok? Iaitu gi tafsirnyo lafaz istawa dengan istaula. Ado tuan guru kito ni, yo gi tafsir kato istaula tu takdok dale lughoh Arabiyah. Ha, yo makno kato yo cakap tu tu takdok, yo kato takdok. Ilmu dio ni yo kato takdok di dale lughoh Arabiyah istawa bimakna istaula. Mako apabilo gitu membawok kepado kato setengoh-setengoh yang duk bawok akan itu makno tu tu, mengingkari lah, ha, bahaso dio doh. Supo kito duk bawok mari, kemudian ado ore menyalohkan itu pendapat, mako tabiat kito, sifat kesemulae jadi kito, kito beraso nok mempertahankan pendapat tu. Akidoh tu, pegange tu bahaso dio lah. Ha. Tetapi kito takdok nok kecek di sudut tu. Nok kecek di kato, hok kato takdok dale lughoh Arabiyah ni, ni sumber ambik dano? Ha, makno kato hok kato takdok ni, ni dio kato ko, ko ado ulamo hok salah tu kato ko, mace mano? Ha, di sini wajib kito sebagai ore Islam keno ikut gapo? An-nur, keno ikut cahayo. Al-ilmu nurun, al-jahlu zulumatun. Makno kato ilmu tu adalah cahayo, anwar, cahayo. Adopun kejahilan adalah kegelapan. Pah kito nok turut hok mano? Pasti kito keno toroh. Toroh di sini makno kato kito buko tengok. Ha, tanyo ulamo kito tengok. Balik mace mano kato pendapat ning ning adokoh seperti dikato kato takdok dale lughoh Arabiyah? Ha, setengoh kato dok, ado dale lughoh Arabiyah, buko kamuh mano-mano pun bejupo. Ha, tu kok mano? Jadi, beraso timbulnyo gapo apo yang kato, timbul dale hati keraguan. Jadi syok. Hok tok guru ni pun buke ore biaso. Ore yang berjakso, ore yang ado apo namo pengetahuan, ado ilmu, warok gapo cukup. Hok kato tak dok ni pun begitu jugok. Bersifat makno kato samo-samo sedega lah kito kecek mudoh-mudoh. Pah kito sebagai ore awe ni mace manonyo kito nok turuk? Pasti kito keno turuk di alase hok yang ado pado pihok hok kato tak dok, yo alase lagu mano. Napok tu dok? Hok kato ado, yo turuk sapo? Ha, tu maknonyo kito keno bahas, keno wak kaji, keno selidiki semula. Supayo gapo? Supayo diri kito ni jadi raso ceroh, raso jiloh, raso kato tetak molek. Napok tu dok? Ha, tu supayo kito nok gi dengan ilmu pengetahue. Walaupun tok guru yang kato tidak ada dale lughoh tu, dio tu lepah mato beratuh-ratuh kamus. Dio tahu, akan tetapi kenapokoh dio berjijok dan pege dan ambeknyo pendirie kato tak dok dale lughoh? Hok yo kato tak dok dale lughoh tu lughoh mano? Hok yang mano, hok yang kato tak dok tu? Hok yang mano kato yang ado? Ha, di situ tepak yang kito nok gi tengok kato, betul mano dok jadi tu. Ha, kito sendiri pun tengok, ha, dapati lah dale kamus tu dah kamus ni, kamus tu, kamus ni. Napok dok tu? Pah kenapo ko tok guru hok yang besar ni jugo ado berjaso jugo, alim jugo, warak jugo, kato tak dok dale lughoh? Ha, kok mano? Ha, di situ jadi timbulnyo perkaro-perkaro yang nok menjadi kato kito ni keno wak kajie. Kajie tu alhamdulillah wak mari doh. Makno kato kito dok wak mari lamo doh maso dok ngan guru-guru lagi. Akan tetapi ha bahaso dio lah. Makno kato apabilo timbulnyo isu baru-baru ni pastilah kito kenonyo gapo, keno turun pade semula lah. Ha, supayo nok menjelaskan, kito nok pado penjelase, tak sir jadi kekeliruan situ ya. Ha, tu dio. Mako kito ni, yo bahaso Arab ni kito keno kelik pado ulamo bahaso dio. Pah ulamo dale bahaso Arab ni, yo ado ittijahat. Makno kato ado jale ni dio. Ulamo hok peseng, ulamo lughoh, hok peseng berakidah salah, ha, yo sejenih puak dio. Makno kato satu seguguk puak dio. Ulamo lughoh hok peseng akidah Mu'tazilah, ha, satu seguguk puak dio. Napok dok tu? Ulamo lughoh hok peseng kato, apo namo, ahli peseng kato nok turuk akal ni, mendahului akal di atas syarak ni, ha, yo seguguk hok dio. Makno kato, seolah kato, kalu kito tengok ngan caro kasa-kasa, tigo kumpulan. He dah tu, tigo kumpulan. Ado hok salafus saleh, salafus saleh, manhaj dio, makno jale ni dio dan zaman dio. Ore zaman tu dan jale ni pun balah tu. Pehe dah tu? Sebab kato terkade ore duk zame salaf tapi pehame Mu'tazilah, ado. Ore zame salaf pehame Jahmiyah, ado. Ore pehame salaf tapi mendahului akal dio di atas wahyu, ado. Pehe tu kito wi pehe dulu kato, rupo lagu mano caro hok nok jale tubik tu. Napok tu dok? Ha, mako guru hok kato tak dok ni. Hok kato tak dok dale lughoh ni makno istawa, makno istaula ni, dio gatung pado mano? Ha, supayo kito itu tok sir nok zalim kepado hok mano-mano. Hok kato ado ni yo gatung mano, hok kato tak dok ni yo gatung mano, situ yo tepak hok kito duk cari. Napok dok tu? Apabilo kito nok kepado kebenare, kalu kito nok berdegil, nok ta'assub, hok tu tak keno duk kecek banyok. Duklah kito nok duk lagu mano pun, tak ado masalah. Tetapi kito nok hok abqari, apo makno abqari? Hok bijaksano, hok yang terbuko akal pikir, kato mace mano je pehe lagu ni. Ha, tu makno kato ore wak kaji yang sesuai dengan ore yang tok duduk woh ore. He dah tu makno otok yo terbuko. Hati dio terbuko, lapang, nok terimonyo alase. Mari alase daripado mano pun tak apo, kito nok terimo. Tak apo kan, asalkan alasan yang betul daripado ilmu pengetahuan yang sungguh. Baik. Didapati rupo hok tadi tu, rupo hok tadi. Rupo hok tadi tu, kito nok kembali kelik kepado ulamo hok asal. Ulamo lughoh hok asal, ore zaman salafus saleh dan bermanhaj akidah dio pun akidah salaf. Tu dio. Seolah kato kito nok kembali kelik ke dio. Ha. Apabilo kito nok kembali, keno kito tengoklah ulamo mano hok kecek lagu tu. Ha, letih ya. Ha, meme doh kalu ngaji tok sir letih, tok keno ngaji. Napok dok, supo ngan kijo tok sir letih, tok soh kijo. Ha, bahaso dio hok tu keno letih, keno cari, keno tengok, keno tanyo, keno bailak, keno buat bahasa, keno gapo bahaso dio. Baik. Didapati seore ulama, seore ulama Islam kito, namonyo yang masyhur lah, dio ni ore salaf. Ha, perhati molek denge baik. Yo ore salaf dan dio ning ore panggil kato ore yang duduk pado zaman salaf, akidah pun akidah salaf. Dikenalkan dio ni ning namo berapo? Iaitu dikenalkan dio denge namonyo Ibnu A'rabi. Ibnu A'rabi. Kito ore Islam tu, kito ore apo, saudaro kito tu denga molek, perhati baik, sayo nok royak sejaroh ni. Nok royak sejaroh kato pendirie yo tu pehe lah mano. Pah tu yo dok jadi keleheng mano, nok kelik pado kepalo air ni. Buke nok duk kaum hok baru-baru ni, dok, dok. Napok dok? Kaum hok baru-baru ni nati dulu. Kito nok kembali kelik hok nu dulu, pah tu lipak kelik mari sini. Supayo kato kito nok tengok kato yo mari di mano, tali ye mano. Ha, tu nok tengok pado bako hok asal. Ha, tu nok supayo nok kembali sano. Namo gapo? Namo Ibnu A'rabi. Ibnu A'rabi ni ning, kalu kito gi tengok terjemoh dio lah. Ingat nah, apabilo ulamo sebut dale Islam, buleh kito kena dio, kato dio ni piyo. Satu persatu. Hidup maso mano, mengaji denge piyo, ha, pendapat yo mace mano, akidah yo mace mano, buleh tahu habis. Itu ulamo. Buke makno ore ni ulamo, nok kaji tok leh, tu buke. Ha, tu buke. Khususiat yo buke lagu tu. Napok tu? Khususiat ugamo kito, khasais ugamo Islam buleh tahu satu persatu, satu persatu. Berkatonyo Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala di dalam kitab Siyar A'lamin Nubala, dio kato, Imam Zahabi ni, mari nok terjemoh. Dio ni gi sini dulu. Dio beranok, katonyo alim ulamo kito, male mati Imam Abi Hanifah. Abu Hanifah mati hari ni, male esok tu, male ni, male ni. Abu Hanifah meninggal hari ni, male tu Ibnu A'rabi beranok. Tahun mace mano? Tahun 150 Hijriah. Tahun 150 Hijriah. Samo de denge Imam Asy-Syafi'i. Cumo Imam Syafi'i beranok di Gazzah, dio beranok di Kufah. Ha, dio beranok di mano? Di Kufah. Lalu, ha, mati dio bilo? Mati dio pado tahun 213 Hijriah. 213 Hijri, 231 Hijriah, maaf. 231 Hijriah. 231 Hijriah. Ha, 231. Zahabi kato, kana ilaihi muntaha fi ma'rifati lisanil Arab. Makno kato kepado dio lah kemocok dale masalah nok pehe bahaso Arab. Ha, ni makno kato akuan ulamo kepado ulamo. Yaqul Al-Hamwi, kato dio ni ning, makno kato didapati dio ning adolah gapo namo ore panggil kato ahfazun nas lil lughat wal ayyam wal ansab. Makno kato sealim-alim ore, sehebat-hebat ore, sedahsyat-dahsyat ore tentang masalah lughah dan tentang ayyamil Arab, makno kato hidup pe ore Arab dan ansab, bako-bako lagu mano tu, dio lah. Dan berkato lagi, ha ni kato di dale, apo namo, Yaqut Al-Hamwi ni, dio kato dale kitab terjemoh dio lah. Ha, wa imo di dale, apo namo, di dale Mu'jam Buldan ataupun satu lagi tu hok dio tu Mu'jam Udaba. Ha, Mu'jam Udaba. Buleh kito rujuk di sano. Dan sebagaimano Imam Khatib Al-Baghdadi di dale kitab Tarikh Madinatis Salam, dio kato seore namo Fadl ibn Muhammad Asy-Sya'rani. Dio kato, didapati manusio hari tu, hari yang adonyo Ibnu A'rabi ni, Asy-Sya'rani ni kato. Sya'rani ni, ore atah, buke Sya'rani tue kitab Tabaqat tu. Buke hok tu, hok tu hok baru, hok ni hok dulu, hok awal. Ha, hok awal. Dio kato kan, kana linnasi ru'us, kana Sufyan Tsauri ra'san fil hadis. Didapati Sufyanus Tsauri ketuo dale masalah hadis. Wa Abu Hanifata ra'san fil qiyas. Dan didapati Abu Hanifah itu kepalo ketuo dale masalah qiyas. Wal Kisai ra'san fil Quran. Dan seore namo Kisai, tokoh ulama, kepalo ketuo dale masalah Al-Quran. Kemudian didapati kata Ibnul Arabi ni ra'sun ataupun ra'san fi kalamil Arab. Ketua dalam masalah kalamil Arab. Nampak tu dak? Hidup dia 81 tahun. Ha, hidup dia 81 tahun. Nama digelarkan dia Abu Abdullah, dikenalkan dia tu Ibnu Arabi. Ibnu Arabi. Baik. Ha, dia itulah sedikit daripada sejarah dia. Kemudian Imam Khatib Al-Baghdadi rahimahullahu taala, dia nakalkan di dalam juzuk yang kedua lah ni. Ha, kitab hamba ni juzuk yang kedua, muka 356. Daripada kitab Madinatis Salam, Tarikh Baghdad bagi Imam Al-Hafiz Abi Bakr Ahmad ibni Ali ibni Thabit, dimakrufkan, dikenalkan dengan Khatib Al-Baghdadi. Ha, di dalam kitab ini. Pada muka yang tersebut tadi. Baik. Imam Khatib ni nak oyak gapo kita? Ha, dia nak oyak gapo kita pada muka berapa sat ni? Pada muka 356. Ha, 250 ni. Ha, dan Al-Lalaka'i pun keluar juga di dalam Syarh Aqidati Ahli Sunnati wal Jamaah, juzuk 3, muka 442 dan 443. Bolehlah kita orang yang ada tenaga nak boleh rujuk ke di sana. Baik. Jadi Imam Khatib ni, dia nakal dengan sanad. Ha, ning nak oyak kata, orang hok salah sungguh, jalan ni salah sungguh, kitab dia ni ada sanad muttasil. Sanad gapo? Makna kata sanad yang iktimad di atas dia akan hukum ugamo. Tak kira lah masalah gapo pun, sanad iktimad. Bukan sanad untuk nak memuliakan. Sanad hok kita belake-belake ni sanad nak mulia, ya, bukan sanad nak iktimad kata sah batal dak. Nampak tu dak? Supo ngan dalam Bukhari. Hadis Bukhari tu telah sah dah. Telah siap sedia dah. Kita ada sanad sapa Imam Bukhari. Terkadang sanad hok kita nak sapa tu panggil sanad gapo? Sanad syaraf. Bukan sanad nak iktimad, nak gantung di atas dia kata hadis ni nak sah, tak sah, gantung di kita. Dak. Hadis tu telah sah dah. Cuma kita nak sambung sanad sapa pada Imam Bukhari. Kenapa? Kerana nak isyraf, kerana nak memuliakan sahaja. Itu masalah sanad. Alhamdulillah, ulama-ulama kita dan kita-kita ni ada sanad, seumpama Tarikh Al-Baghdad ni ada sanad sapa ke Imam Khatib Al-Baghdadi rahimahullahu taala. Baik, Imam Khatib Al-Baghdadi, ya royak di dalam kitab dia ni dengan cara sanad betul gitulah. Ha, tu. Maka satu hari ni ya duk di Kufah. Kufah zaman tu tu dipegang jawatan oleh Qadhi Ahmad ibni Abi Du'ad, Ra'sul Mu'tazilah. Tok guru, tokoh ulama Mu'tazilah. Lalu satu hari, Ibnu Abi Du'ad ini sa'alahu. Ni Khatib Al-Baghdadi royak dengan sanad di dalam kitab dia. Nampak tu dak? Ha, baik. Dia kata, Khatib Al-Baghdadi kata, "Ata'rif fil lughati istawa bima'na istawla?" Khatib Baghdadi royak kata Ahmad ibn Abi Du'ad dengan sanad nah. Walaupun dia tak deng hok ni, hok ni atas lagi. Ahmad ibn Abi Du'ad ni mati belum pada Imam Ahmad setahun. Imam Ahmad 241, dia 240. Kena doa Imam Ahmad mati sekerat. Kerana dia zalim. Ha, sebab tu kita jangan zalim nah. Ha, jangan zalim. Kita nak bawa hak kita tu bawa, tapi jangan zalim ke orang. Kalau kena doa orang, siap. Ha, nampak tu dak? Ha, ni Ahmad ibn Abi Du'ad. Dia kata, "Ata'rif?" Mu tahu ke dak, wahai Ibni Arabi? Ibnu Arabi ni qadhi mai kecek dengan dia. Ha, kecek buat apa dengan dia? Kerana dia tahu kata orang ni, ni orang alim masalah lughah. Suk dah. Kalau tanya hak ni pakat akhir di dia. Makna kata tak ada. La kalam ma'ahu. Tidak ada perkataan. Kalau dia kata gitu, gitulah. Nampak tu dak? Ha, tu dia. Lalu Ahmad ibn Abi Du'ad ni kata, "Ata'rif fil lughati istawa bima'na istawla?" Ibnu Arabi, mu tahu ke dak? Didapati ke dak kata istawa ni dalam lughah ni makna istawla? Ibnu Arabi kata nah, "La a'rifuhu." Aku tak tahu lagu ni. Ha, setengah-setengah daripada orang kata, "Ambo tak tahu." Ya tak tahu, bukan makna orang lain tak tahu. Ha, jangan gitu. Ha, jangan kita kecek lagu tu. Nampak dak tu? Makna kata hak ning ni makna hukum nak keluar tubik nak wak hujah dalam masalah lughah. Ha, dale masalah lughoh ni keno gatung kepado ulamo-ulamo lagu ni. Seumpamo kito gatung masalah fekoh ni kepado ime-ime pak tu. Napok doh tu? Ha, tu dio. Lalu gini satu lagi. Itu Ahmad ibn Abi Du'ad mari denge zahir gitu, mari denge caro nyato gitu namo dio. Satu riwayat, Imam Baghdadi ni jugo di dale kitab dio ni, dio kato gano. Dio kato satu hari, berkatonyo Daud ibnu Ali, qala, berkato Daud anok Ali berkato, "كنا عند ابن أعرابي فأتاه رجل فقال: يا أبا عبد الله، ما معنى قول الله تعالى: الرحمن على العرش استوى؟" Ha, makno kato, date seore kepado Ibni Abi, apo namo, Ibni A'rabi. Ibni A'rabi. Date seore itu kepado Ibni A'rabi, lalu yo tanyo, "Ya Aba Abdillah, he Abu Abdullah, mu ni makno kato, ma makna, apo makno?" Mari denge ma makna, hok ni ma makna sungguh. Apo makno qaulillahi azza wa jalla, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa"? Makno gano, wahai Ibnu A'rabi? Mako jawab, qala, makno jawab Ibnu A'rabi, "Huwa 'ala 'arsyihi kama akhbar." Allah Ta'ala itu di atah arasy sebagaimano dio khabar lah. Qala ar-rajulu, mako kato seore lelaki, "Laisa kadzalik, laisa kadza. Huwa ya Aba Abdillah." Buke gitu, wahai Abu Abdullah. Buke supo nge mu jawab tu. Innama ma'na qaulihi istawa istaula. Ha, tu. Sesungguhnyo makno istawa ni istaula, wahai Ibnu Arabi. Ha, seolah kato, hok ni buke mari tanyo nok tahu. Tanyo untuk nok bantohkan. Lalu Ibnu Arabi kato, faqala Ibnu Arabi. Ni cerito ni hok sungguh yang ado di dale kitab, buleh perikso, buleh cek, buleh kito wak kaji. Ha, lah mano? Faqala Ibnu Arabi, "Uskut, ma yudrika ma hadha." Berhenti lah, tok leh kecek lagu ni, tok keno lagu ni, apo mu nok kecek lagu ni? Seolah gitu. Palah mano? Al-Arabu, lepah tu dio wi, apo namo panggil huraie. Al-Arabu la taqul, ore Arab ni nyo tok kato, nyo tok kecek ni, tokoh ulamo hok duk royak. Li rajulin istaula 'ala syai' hatta yakuna lahu fihi mudad. Makno kato ore Arab ni nyo tok kato bagi seore, kato istaula di atah sesuatu, melainke dapati baginyo padonyo tu, bagi seore pado uruse itu adonyo gulawe. Ha, tu dale bahaso Arab. Kalu kito nok paka bahaso tokse ado wehe sebagaimano ore tepak te kito tokse makno al-istiqrar, kerano wi wehe kato Tuhe tu bertempat, ha, hok ni pun wi wehe jugo ni. Ha, tetapi hok ni ni tok wehe lah di sisi Mu'tazilah dan pengikut dio, ore hok muwafaqah denge dio tu. Ha, tu dio. Lalu fa ayyuhuma ghuliba qila istaula alaihi. Mako hok mano di antaro duo buleh mengatasi, mako dikatokan ore tu meretoh di atahnyo. Lalu Ibn Arabi kato nah, "Wallahu la mudada lahu." Allah Ta'ala tidak ado gulawe bagi dio. Dio nok lawe Tuhe. "Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aktsaran nasi la ya'lamun." Allah Ta'ala mengatasi semuo, piyo nok gi lawe nge dio. Ha, tu. "Wa huwa ala arsyihi," sedangke iyo itu di atah arasy bagaimano dio khabar. Mako yang engkar tidok adonyo istaula, istawa denge makno istaula, buke tok guru hok baru ni. Buke tok guru hok duk nyawo la-la ni, jange silap pehe. Dio ni gatung kepado Ibnu Arabi, Ibnu Arabi kato takdok dale lughoh makno ni. Hok mano ni? Hok ni, hok makno kato hok saloh zame dan hok saloh jale ni dan pegange hok lagu ni. Pehe doh tu, nok wi kito pehe, wi jadi jelah dulu, supayo nok wi kato kito nok gi tu, kato, oh, gatung sining. Ha, tu dio tu. Pah Ibnu Arabi ni piyo kato wak hujoh denge dio. Ha, balik tengok dale Lisanul Arab ko, di dale mano lagi ko, hok kitab-kitab lughoh tu, pakak hujoh belako nge dio. Napok tu dok? Pakak berhujoh belako denge dio. Nok royak kato, ore hok kato istaula, istawa, takdok dale lughoh makno istaula, buke ore jahil. Buke ore jahil dan buke ore tidok ado amanoh di dale menyampaike hukum ugamo. Kalu ore tu hok kecek lagu tu jahil, sapo dio nok tajarra diri, makno kato nok akak diri kato aku lebih alim daripado Imam Ibnu Arabi. Takdok dio nok berani nok kato lah tu. Itu kito nok gi tengok kato, yo gatung di mano. Napok tu dok? Demo kato sore nok lawe lagu mano nge rama-rama. Pah tu, kito pege Ime Syafi'i sore, hok lain tok supo nge Ime Syafi'i masalan, hok tigo mazhab lagi pakuk mano keno hok Syafi'i kito bawok ni. Buleh pehe lagu tu? Tok leh. Napok dok? Kito tahu doh kato zame dio ni yo tuo. Zame dio, zame puok Sufyanus Sauri duk ado, Abu Hanifah duk ado, pio lagi, Al-Kisai duk ado. Dio saloh satu daripadonyo. Tu caro kito nok toknyo timenge. Napok dok? Nok tokke timenge. Ha, baik situ. Lalu, apo namo ni? Perkaro ni, perkaro ni. Perkaro hok kito duk nok kecek ni, hok kato takdok dale lughoh Arabiyah, istawa denge makno istaula di sisi pendapat ahli mano? Ahli salafis salih, hok ye pege tu takdok lah tu. Hok kato ado lagi kito tengok, hok pio kato, hok istawa makno istaula, ado, hok ado, tapi hok sapo? Pio nok royak kato hok pio, nanti kito tengok di dale senare kato, oh, ore ning hok kato lagu ning. Ore ning ingkar, ore ning isbat, ha, yo lagu tu yo. Pah kito nok bawok hok ning, ha, bawok, tafadhal, kito nok bawok hok ning, ha, bawok. Kito jange kato ko ore hok ning, oh, kecek lagu ning. Oh, tengok lughoh ko dok syahadah beli po. Ha, tengok. Jange kecek lagu tu. Innal ladzina yu'dzunal mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa itsman mubina. Ingat molek kepado ayat Al-Quran itu. Fadzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Kalu kito ore mukmin tu ha, dengar molek ayat Quran. Wa dzakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Mengingati denge Quran mereko yang takut nok jupo denge Tuhe satu hari balah tu. Sebab tu yo kecek ni duk sini. Pah ore hok ambek pendapat ni pio? Mari kito tengok ulamo hok nakal ambek mari ni. Sapo? Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, yo mari sebut sini. Ha, sebut di mano? Sebut dale kitab Fathil Bari, Sahih Al-Bukhari ni hok ambo ni Darur Rayyan yo. Biaso yo hok kito ni. Ha, tapi alah, tapi hok ni hok dak, tak ado wari hok Rayyan, hok ni hok Taibah ni. Hok ni, ni dale Fathil Bari. Samo sayo rujuk hok so lagi. Ha, saloh satu lagi iaitu Dar Rayyan, juzuk yang ke-13. Ha, mari kito tengok. Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala nakal mari. Nok royak kato hok royak kato takdok dale lughoh ni hok radak-radak pangkat-pangkat ulamo besar hok duk royak ni buke makno kecik-kecik. Tapi hok takdok ni makno kato hok royak kato takdok dale lughoh makno istawa istaula hok puok saloh. Napok tu dok? Pah tu demo kato, hai ado Ibnul Mubarak lah, hok tu lah gapo namo. Ha, nanti kito bahas tu. Ha, setaro mano lah mano, kito tengok dulu. Napok tu dok? Ha, tu baik. Ni kito nok tengok hok ni dulu. Kito nok tengok hok jale ni, hok ore gatung kato hok takdok tu, gi kok mano. Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani nakalnyo yo daripado Abu Ismail Al-Harawi di dale kitab Al-Faruq. Bisanadihi ila Daud ibni Ali ibni Khalaf. Sapaike kepado Daud bin Ali bin Khalaf sebagaimano Khatib Al-Baghdadi nakal di dale kitab Madinatis Salam. Dio kato, qala kunna 'inda Abi Abdillah ibni A'rabi. Ibni A'rabi ni namo gapo? Muhammad ibni Ziyad Al-Lughawi. Muhammad ibni Ziyad Al-Lughawi. Faqala lahu rajulun. Mako tanyo bagi dio sore lelaki, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Faqala, "Huwa 'alal 'arsy kama akhbar." Qala, "Ya Aba Abdillah, innama ma'nahu istaula." Tok leh kato lagu tu lah, kato dio tertinggi, tertinggi lagu tu tok leh. Sebab lazim jihok lah, lazim jiring lah, jising lah kato lah. Lalu, pah nok wi makno ke mano? Ibnu Arabi kato, nok wi makno istaula. Lalu Ibnu Arabi kato, uskut. Jange kecek lah ni, la yuqal istaula 'ala syai' illa an yakuna lahu mudad. Tidok dikatoke istaula, meretoh di atah satu perkaro tu, melainke keno ado bagi dio tu gu lawe. Ni makno tokoh ulamo lughoh hok asal, hok berakidoh salaf kecek lah ni. Pah kito kalu nok pege hok ni takdok saloh, ha. Napok dok? Nok kato takdok dale lughoh. Yo jale pendapak hok ni takdok sungguh. Napok tu dok? Ha, tu makno kato, oh, tok reti lughoh lah, syahadah beli ko lagu mano. Ha, tu tok leh kecek lagu tu. Napok tu dok? Wak tok reti lalu. Kecek u jadi supo ngan ore-ore mengaji atik deh. Ha, jadi molek atik. Kemudian Imam Ibnu Hajar ni nyo nakal mari pulok daripado Ibnu Battal. Ibnu Battal ni saloh sore daripado alim ulamo hok kemudian ni jugok, yo syaroh jugok Sahih Bukhari. Kito taro wari syaroh Ibnu Battal terhadap Sahih Al-Bukhari. Yo kato gano, ha, mai tengok sini. Yo kato, وأما قول المعتزلة فإنه فاسد. Dan adapun pendapat Mu'tazilah, maka sesungguhnya pendapat Mu'tazilah tu fasik. Hok lah mano pendapat Mu'tazilah? Pendapat Mu'tazilah nok wi pakai istawa makno istaula. Ha, wak apo piyo kato lagu tu? Sebab yang menyokongkan ini pendapat nu. Piyo? Ahmad ibni Abi Duad yang dio duk bice zaman dulu lagi dengan Imam Ibni A'rabi. Duk bice duo tu doh, duk bice lamo mari doh. Napok tu dok? Ha, duk bice di antaro duo tu. Lalu Ahmad ibni Abi Duad ni, yo nok akak pendapak dio kato istaula. Makno istawa, istaula. Yo nok akak kok tu. Ibnu Arabi kato takdok dale lughoh lagu ni. Ha, sedangkan kalu nok bahas masalah lughoh, tadi dio, sebab dio ni menyaksikan oleh alim ulamo kato dio ahli dale masalah tu. Cubo kito nok wak gapo satu perkaro, keno gi pado ahli, buke gi kepado ore hok buke ahli. Ha, yo gi kok tu. Lalu Ibnu Battal ni, walaupun dio ni berjale jale ni hok mutaakhirin jugok, tetapi apabilo yo gi tengok pendapat hok Mu'tazilah kato, yo kato فإنه فاسد. Pendapat ni fasik ni, tok betul jale mano. Ha, wak apo? لأنه لم يزل قاهرا غالبا مستوليا. Kerana bahawasanya Allah Taala itu duk mengerasi, kuaso dan, apo namo, retoh di atas semuo. Senantiaso lah tu doh. Buke makno kato Allah Subhanahu wa Taala ni dulu takdok meretoh. Napok dok tu? Kemudie baru jadi, apo namo, Tuhe, tengok pado ayat Quran. Tuhe kato, إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. Ha, lalu puok-puok ulamo yo tengok kato, istiwa ni perbuate Tuhe berlaku lepah daripado Allah Taala jadikan langit bumi. Mako pehe alim ulamo daripado kalange ahli tafsir, royak kato gano? Royak kato arasy itu pakai ittifaq ulamo kato ado belum daripado langit dan bumi. Mako Tuhe royak kato dio itu istiwa di atah arasy, lepah daripado Tuhe jadikan langit dan bumi. Mako belum daripado Tuhe istiwa di atah arasy, dan jadi, belum daripado Tuhe jadikan langit dan bumi, piyo yang istiwa kalu nok pakai makno meretoh tu, piyo yang meretoh di atah arasy belum daripado Tuhe itu jadikan langit bumi? Sebab itulah ulamo yo kato, لأنه لم يزل قاهرا غالبا مستوليا. Dio itulah tu doh. Senantiaso doh duk meretoh, buke makno lepah daripado tu. Ha, tu nok oyak. Kemudie dio kato, وقوله ثم استوى ni perkatae Ibnu Battal lagi. Gi tengoklah, sayo nakal ambik daripado Sahih Bukhari, tengok di awal hinggo akhir nuktoh hok yo kecek. Ha, cubo tengok yo kato. ثم استوى, kemudie istiwa tu يقتضي افتتاح هذا الوصف بعد أن لم يكن. Makno kato perbuate ni berlakunyo lepah daripado Allah Subhanahu wa Taala menjadikan ish, menjadikan gapo namo? Menjadikan langit dan bumi. Kemudie dio kato, ولازم تأويلهم أنه كان مغالبا فيه فاستولى عليه بقهر من غلبه. Ha, tu dio. Mako lazim daripado pentafsiran takwil Mu'tazilah tadi terhadap ayat tu, bahawasanya Allah Taala itu, apo makno, jadi dio itu mengatasi padonyo, pado arasy, mako dio itu istaula, retohnyo di atah arasy dengan kekuasae, lepah dari, dengan kekuasae mereko yang غلبه. Seolah kato, Dio bene satu perkaro, barulah Tuhe itu retoh di atah arasy. Mako Ibnu Battal kato, "وهذا منتف عن الله سبحانه." Hok ni nafi daripado Tuhe. Tuhe tok leh lah ni. Nok royak kato asa Tuhe lemoh, kemudie Tuhe baru kuaso. Ha tu makno kato istaula, kito gi tafsir istawa. Sebab itulah ulamo sunnoh kito tolok. Ambek di mano? Ambek daripado Ibnu Arabi nu lagi. Tolok tubik. Ha tu, yo tolok tubik. Ha tu nok wi kito pehe. Itu satu. Nok wi kito pehe, wi jadi jelas. Kemudie hok kato takdok jugok dale lughoh. Hok kato takdok dale lughoh, makno apo? Makno kato istawa, makno istaula, takdok dale lughoh. Hok kato takdok. Napok tu doh hok kato takdok. Piyo? Ibnu Jauzi. Ibnu Jauzi sebut di dale kitab ni, Zadul Masir fi Ilmi Tafsir. Sebut di dale kitab ni tente ayat yang ke berapo? Ayat yang ke-54 daripado Suratul Al-A'raf. Gi tengoklah. Ha, gi tengok. Kito ni muko banyok mano? Juzuk 2 muko 128. Ha, tu. Dio kato Ibnu Jauzi rahimahullahu taala, Ibnu Jauzi kato gano? Dio kato, setengoh dio kato, وبعضهم يقول, setengoh daripado mereko itu, puak Mu'tazilah. Katolah mano? Istawa tu makno istaula. Pah tu dio ambek gano? Ambek perkatae syair. Dio kato استوى بمعنى استولى ويحتج بقول الشاعر. Berhujah mereka itu dengan perkataan syair. Berhujah mereka itu dengan perkataan apa? Perkataan syair. Perkataan hok mano? Takdok doh hok lain. قد استوى بشر على العراق. Ha ni. قد استوى بشر على العراق من غير سيف ودم مهراق. Sesungguhnya telah meretoh oleh Bishr di atah negeri Iraq daripado ketiadae pere dan tupoh daroh. Ha, tu. Itu hok kato. Mari, Ibnu Jauzi nakal buh di dale kitab dio ni. Ha, buh di dale gapo? Buh di dale kitab dio. Napok tu dok? Buh di dale kitab dio. Baik. Kemudie, Imam Ibnu Jauzi kato gano? Istawa makno istaula. Imam Ibnu Jauzi kato gano? Dio kato, وهذا منكر عند اللغويين. Hok ni ni mungkar, dinafi, ditolok di sisi ulama lughah. Lughah mano? Lughah mano? Lughah hok Sunni daripado kalange salafus salih. Kemudie dio wari pendapat Ibnul Arabi. Ibnu Jauzi wari dale kitab Zadul Masir. Dio kato, العرب لا تعرف استوى بمعنى استولى. Ore Arab tok tahu kato استوى بمعنى استولى. Ni hok asal ni. Hok original. Makno kato hok asal, asli. ของแท้ hok ni. Adopun hok dok ado ni, ha, nanti tengok. Hok pesen Mu'tazilah tu, hok baru tu. Napok tu dok? Ha, tu hok baru, hok baru. Baik. Lalu, dio kato, ومن قال ذلك فقد أعظم. Sapo dio kato lagu ni, saloh sa ni. Ha, ni tengok. Hok ulamo kecek dale kitab tafsir, di dale kitab lughah, di dale kitab sejaroh. Ha, tu lah. Tu nok royak kato dio kecek denge ilmu, tapi kito gi tok sapa, kito kato kok kato jahil. Ha, ni berat ni. Ha, hok ni hok berat kito ni piyo pun tok tahu. Sapo pun tok tahu, nakirah, ha, kito ni. Buke makrifah, nakirah. Napok dok tu? Ha, tu pah tu hukum ore takdok amanoh, ha, tok reti lughah, jahil sebagainyo. La ilaha illallah. Allah, ni nok royak kato kito ni lah tu. Pah tu nok jadi cari jale bankrupt belako tu, keno bayar pahalo demo esok. Nah, kito tok sewi pun malaikat heret ambek. Ha, yo gitu yo. Ha, sebab tu kito keno pakai duk nasihat tu. Kato jangelah duk wak gitu, zalim ke diri. Ha, tu dio. Dio kato lagu mano? قالوا وإنما يقال استولى فلان على كذا, makno meretoh sore di atah satu perkaro, إذا كان بعيدا عنه غير متمكن منه. Makno nok buleh kato meretoh di atah satu perkaro, perkaro tu jauh daripado kito. Seumpamo asa Bishr, dio takdok meretoh di atah Iraq, dio dok lain tu. Kemudie Iraq tadi itu jatuh. Apabilo jatuh, mako dio naik meretoh di atah tu. Tu pado makno asal. Sebab tu ulamo kato, وهذا منكر عند اللغويين tu. Sebab itu Ibn Arabi kato tok gi makno ni ni. Ha, tu dio. Napok tu dok? Ni nok royak kato jale ni ore hok kato takdok dale lughoh, wahai saudaro, wahai tok guru, wahai ustaz, wahai sapo-sapo pun, ni dio. Napok tu dok? Ha, ini dio. Ha, baik. Kemudian, dio kato lagu mano? Dio kato lagi, Imam Ibn Jauzi kato lagi, "Thumma tamakkana minhu." Ha, kemudian, ore tu pun kuaso di atasnyo. Pah tu, dio royak lagi lah, dio kato, "Wal baitan," bek saning tu, bek syi'ir tu, "la yu'raf qailuha." Ibn Jauzi kato, aku tak tahu tapi piyo hok kato. Ha, piyo hok kato. Piyo, pah tu yo buke Ibnu Jauzi sendiri hok kato. Yo nakal pendapat Ibnu Faris Al-Lughawi kato, ore hok kato tu nok cek tak leh. Sebab Ibnu Faris ni lughawi, buke ahli tarikh. Ha, nok cek ni nok tahu tu piyo, piyo, piyo ni ahli sejaroh. Yo cek biaso sejaroh dio tu. Adapun ahli Ibnu Faris ni lughawi. Lalu Ibnu Jauzi kato, "Walau sahha fala hujjata fihima lima bayyana min istila man lam yakun mustawliyan." Kalu soh sekalipun, apo namo, syi'ir tu daripado mano-mano ore hok kato, mako bukan hujoh pado syi'ir keduo-duo tu bagi perkaro yang kami telah menyato daripado kato istila ini meretoh-meretoh ni berlaku selepah daripado lemoh. Ha, man lam yakun mustawliyan. Ha, keno. Hok ning hok sesuai dengan perkataan Tahawi kato, "Wa man wasafallaha ta'ala bi ma'anil bashar, ish, faqad," kato lagi ya. Hok ning hok sesuai ya. Ha, lalu Ibnu Jauzi kato, "Na'udzubillahi min ta'tilil mulhid wa tashbihil mujassimah." Alhamdulillah, kito buke mujassimah, buke mulhid, mako kito tak pakai pendapat tu. Pakai pendapat sebagaimano Allah Subhanahu wa Ta'ala royak di dalamnyo. Lalu Ibnu Jauzi, ha, dio tamboh pulok sikit. Ha, ni nok kenyeh lalu lah, wak ridoh kak. Ibnu Jauzi dio tamboh sikit di dalam kitab Saidul Khatir ni ning, ha, muko berapo? Muko 119 ni ning. Hok kito ni Darul, apo namo, Darul Qalam Dimash. Ha, kito tengok situ nah, 119. Dio kato kan, "Wa kadzalika kanat sahabatu fama naqala anhum qalu istawa bi ma'na istawla." Makna demikian itu juga didapati sahabat tu tidak nakal daripada mereka itu gi tafsir kata istawa makna istawla, tak ado. Piyo hok kato? Ibnu Jauzi hok kato. Ni nok royak kato Ibnu Jauzi ni kito tahu kato dio duk dalam kumpulan ahli takwil jugo. Napok dok? Pado setepak-tepak hok dio tu takwil lagi, tafwid lagi, banyoklah. Akan tetapi sining ore panggil kato min babi wa syahida syahidun min ahliha. Hera tu nah tak ado. Ini pun pendapat. Hok yo kato mari lagu tu. Napok tu dok? Ha, tu dio. Lepah daripado tu, hok beraso kato, hok kato tok leh nok pakai pendapat ning ni. Hok kato tak dok tu piyo tahu nah nah. Ibnu Arabi hok kato tak dok. Kemudian, ore hok tok seh pakai makno stawa staula ni hok tok seh. Piyo hok tok seh? Hok kato, aku tak mau nok pakai sebab makno dio ni tak leh gi. Yakni sekena-kena ore dengan Mu'tazilah. Sebab yo duk dalam Mu'tazilah tu beberapo panje dengan daripado umur dio. Ya, Abu Hasan Al-Asy'ari. Ha? Sayo raso here dan raso pelik. Terkadang kito dakwa kato kito ni Asy'ari. Akan tetapi kito tak mau nok pakai pendapat hok Abu Hasan Asy'ari tolok pendapat tu. Bahkan kito nok sokong pendapat hok tok guru kito tolok. Apo ni? Ha, ni masalah duk mano? Cubo kito tanyo diri kito masing-masing. Nah, kito tak dok nok kok tu kok ni, cubo kito tanyo. Kato kok mano? Hok Abu Hasan Asy'ari kato, kito tak pakai. Hok Abu Hasan Asy'ari tolok, kito pertahe. Jadi selisih sokmo di antaro duo jale tu. Ha, kok mano kito? Adakah benar kito royak gitu ke kito nok turut hok mano? Kito keno soreh lah. Mudoh kito nok ikut, nok turut, kato, ha, kito ni ore lagu ning lah. Nok ke nok, nok wak nok natu, nok natu. Kalu dok ke dok, ha tu. Ha, kito ni ore betak sikit. Royak gapo nok, ambo nok jawab keno 3 minit dulu. Ha, royak betul-betul. Nok gi mitok nok ore ke. Napok tu dok? Ha, kito ni kalu janji pukul 8, ambo pukul 9 mari. Royak betul-betul lalu. Nok, tak soh, tak soh. Ha, tu yo gitu. Apo supo sini? Sayo gi tengok kato, hok Abu Hasan Asy'ari kato belah mano? Ha, tengok. Abu Hasan Asy'ari nyo kato di dalam kitab ni. Ha, kitab ni pakat do belako ni tange tok guru ni, kitab Maqalat Islamiyyin. Ha ni, kitab Maqalat Islamiyyin ni hok tabak Beirut tahun 2005 ni. 414, 1426 Hijriah ni. Nah, ha ni makno kato tabak yang hebat lah ni ni. Ado satu lagi tabak hok Darul, apo namo, hok Misri so lagi tu. Ha, tu hok ni tabak sejilid. Ha, yo kato dale kitab ni, cetak ke hok Beirut ni nah. Muko 211. Ha, kito tengok 211. Ado insya-Allah Taala. Cubo kito gi tengok, ado di sano. Dio kato kan, Abu Hasan hok kato. Yo nakal pendapat Mu'tazilah, kato Mu'tazilah pege lagu ni. Pah kito tak soh duk royak lah kato, Mu'tazilah yo nafi sifat, kito tak ado nafi kali. Kato lagu tu panggil khilaf lafzi yo dengan Mu'tazilah. Pado hakikat hok tulo. Hok tulo pado natijoh, pado sebut te yo tak samo. Lagu mano khilaf lafzi? Kito kato, oh, duit ado hok di masjid. Duit nyo no masjid ni hok duk taruh. Tu pape duk ado tu tengok ambik. Pah kito pun tengok, oh, 1.600.000. Oh, jadi, jadi. Ore tu duk lemah tu. Wari buleh 10,000, kito nok gi wi ke dio dulu. Hok ni kato duk demo tu. Hok ni kato duk demo ni, hok ni kato duk demo ni. Pado hakikat tak ado. Ado lako sajo. Ha tu makno kato isbat lafzi. Makno dok. Nampak tu dok? Ha, makno gi kok Mu'tazilah. Ai, kito isbat jugo bertentenge. Ha, nanti tengok. Tente tak tente lagu mano nanti tengok. Ha. Pehe doh tu nah. Ha, ni kito nok lerek gi sikit. Kato hok tak pakai pendapat ni, demo ni. Nampak tu dok? Ha, kan? Dio kato, وقالت المعتزلة في قول الله عز وجل الرحمن على العرش استوى tu يعني استولى. Makno apo? Makno استولى. Ha, tu dio. Itu pado muko 211. 211. Ha, kito tengok ado. Nampak tu dok? Ha, tu dio. Kemudian, Imam Abi Hasan Al-Asy'ari rahimahullahu taala nyo kato gi lagi di dale kitab ni, di dale kitab ni. Dio tak sokong pendapat ni. Sebab tu raso here jugo. Ni dale kitab Risalah ila Ahli Thaghr. Abi Hasan Asy'ari, hok ni pun, hok ni satu cetak ke. Hok ni satu cetak ke. Hok ni Kuliah Al-Azhariyah, Maktabah Al-Azhariyah. Hok ni ni hok Maktabah Syu'un Islamiyah. Ha, ni makno kato ado belako. Ha, gi tengoklah pado muko berapo, 233. Hok gapo namo ni, Syekh Abdullah Syakir tahqiq ni, 233 dan 234. Lah mano Abu Hasan Asy'ari kato, "ليس استواء الله استيلاء كما قال أهل القدر." Bukennyo istiwa itu makno istila, makno meretoh sebagaimano ahlul qadar kato. Piyo ahlul qadar? Mu'tazilah. Ha, sebab tu tak soh, tak soh. Abu Hasan Asy'ari tak ado kecek tak, ai, kito pakai jugo makno istaula. Ha, tu. Kito pakai makno istaula dok, tak dok. Pendapat tu tak dok dale kitab yang ado di tange ore Isle. Pah wak apo kito duk royak lagu tu, ha? Kalu ado, alhamdulillah, ke muko kito nok tengok jugo. Mudoh-mudohe kito buleh tukar ilmu pengetahuan. Ha, tu yo situ yo. Yo tak dok. Ha, baik. Lalu mari sore lagi. Ha, ni kito wak tubik doh kitab dulu. Abu Mansur Al-Baghdadi. Abu Mansur Al-Baghdadi, walaupun dio takwil arasy makno milik, tetapi apabilo dio kecek masalah Mu'tazilah ni, dio kato gini jugo, katolah mano. Ha ni, duk dale tali ye Abu Hasan Asy'ari belako ni. Ha, tadi tu tue tok guru, tok ime tu. Ha ni tue, apo namo, anok murid dio. Pado muko 112. Ha, kito tengok. 112 tu dio kato gano, "فزعمت المعتزلة إنه بمعنى استولى." Maka sengko oleh Mu'tazilah bahawasanya makna Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa tu makna istaula. كقول الشاعر، قد استوى بشر على العراق. Ha, telah gapo namo ni, meretoh oleh Bishr di atas Iraq. أي استولى. Lalu Baghdadi ni kato, "وهذا تأويل باطل." Hok ni ni takwil yang ditolok. Ha, yang ditolok. Pehe dok tu? Ha, yang ditolok tu. Dio kato, "وهذا تأويل باطل لأنه يوجب أنه لم يكن مستوليا عليه قبل استوائه عليه." Kerano lazim bahawa dia itu tak dak meretoh di atas arasy sebelum daripada Tuhan jadikan ish apo namo, langit dan bumi. Saloh. Ha, tu dio. Hok tu hok Mu'tazilah. Tengok, kito tengok dio faqrah hok kato, dio kato batil tu. Napok dok? Hok tu hok Mu'tazilah. Berapo doh? Ha, tengok. Sebab tu demo kato tak dok dale lughoh ni, ha, tokoh mazhab Abu Hasan Asy'ari sendiri pun kato dok. Dale arti kato Mu'tazilah tafsir lah tu. Buke hok salaf dok tafsir lagu tu. Mako ore nok jale supo nge salaf nok kato tak dok dale lughoh, paka seumpamo belake Ibnu Arabi, tak dok saloh apo. Hok dok ado dale kamus tadi tu. Ha, ni mari sini pado asal. Ha, mari daripado Mu'tazilah dan ore turut baye nge Mu'tazilah. Pado masalah yang tertentu. Buke dio tu Mu'tazilah, tapi pado masalah ni dio muwafaqah denge Mu'tazilah. Tok supo denge Abu Hasan Asy'ari dan pendapat hok anok murid dio hok sedega-sedega tu. Dale masalah ni. Napok tu dok? Ha, baik. Lalu Ibnu Hazmi pun ado kato jugo. Ha, ni kito wari banyok nok oyak kato, hok dok engkar dale hok kato tak dok dale lughoh, nok guno lughoh ni nge Tuhe tok leh ni, buke radak lapese hok kecik-kecik ni. Dale kitab Al-Fasl. Ni dale kitab ning pado juzuk yang ke-2 muko 97 tu. Ha, gi tengoklah. Ha, 97 tu. Dio kato gano, berkatanya Imam Ibnu Hazmi rahimahullahu taala, dio kato gano, dio kato dale kitab ning Darul Khanji nah, sapo dio nok gi tengok Darul Khanji juzuk 2 muko 97. Kato gano, qalatil Mu'tazilatu, berkata oleh Mu'tazilah, wa huwa anna ma'nahu istawla, makno istawla, makno istawla, makno istawla. Wa ansyadu, maka mereka itu wari syi'ir. Syi'ir mano? Qad istawa Bishrun 'alal Iraq. Tak dok doh hok lain. Istiwaknyo, makno meretohnyo Bishr di atah Iraq. Mako kato Ibnu Hazmi, Ibnu Hazmi ni tepak hok dio takwil pun buke tak dok banyok, tetapi nok royak kato dio syahid di sini ni, royak kato paka makno ning tok buleh di dale hok nok gi paka pase makno ning denge di dale nok tafsirkan istawa denge istaula tu. Situ tepak hok yang buat hujah denge perkatae dio tu. Qala Abu Muhammad, yakni Ibnu Hazmi lah, wa hadha fasidun. Hok ni fasid, dio kato. Li'annahu law kana dhalika lama kana al-arsyu awla bil-istila alaihi min sairil makhluqat. Kalu nyo gi kato lagu tu, hei, Tuhe ni buke meretoh di atah arasy karo, Tuhe meretoh semuo perkaro, buke di atah arasy karo. Ha, tu dio. Itu nok royak kato, tok buleh nok gi paka makno tu. Engkar, ulamo engkar. Buke radak lapese haluh-haluh dok engkar. Ha, sebab tu, kito jange gaduh nok gi kato tu yo tok reti lughoh, yo tak dok amanoh, jange. Ha ni hok dok royak ni buke lapese hok ulamo, buke lapese ulamo hok pese kito ni, dok. Ulamo dunio hok ni hok dok royak ni. Pade nge Abu Hasan Asy'ari ni so pun, maso mado doh, yo kato tok paka makno tu. Napok tu dok? Ha, pah di dale kitab yang lain, ha, lagi kito tengok, lagi kito tengok. Ado kito wari ni banyok ni. Ha, di sini ni ado lagi. Ha, nanti tengok. Dio kato, wala jaza lana an naqula ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawla. Kalu nok paka makno, apo namo, makno istawa, makno istaula, soh kito kato ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, soh. Li'annahu mustawlin 'alaiha, kerano Allah Taala meretoh atah arasy, iaitu atah bumi. Wa 'ala kulli ma khalaq. Dan di atah perkaro-perkaro yang Allah Taala telah jadi. Wa hadha la yaquluhu ahadun. Ha, ni tak dok piyo kato lah ni, kecek lah ni, tak dok. Fasara hadzal qaul da'wal mujarradah bila dalilin fasaqat. Makno kato hok ni ni apo yang kato dakwo semato-mato denge tidok ado dalil. Mako jatuhlah ini hujah. Dio kato, Ibnu Hazmi kato. Tibo-tibo date ore baru insya mazhab dio pado tahun 1982. Ha, tok-tok guru kito, ustaz-ustaz kito ni beranok belum pado tu lagi, alim belum dari tu lagi. Ni kitab ni, dale kitab Izhar Aqidatus Sunniyah. Ni kitab ni, hok ni hok dok jadi buku denge Tahawiyah, dale hok Syekh Qadir ko, di dale hok Abi Izz Al-Hanafi ko gapo ni, hok ni, hok baru ni. Hok dok telocak-telocak di negaro kito, negaro Malaysia di mano ni. Ha ni. Namo kito Izhar Aqidatis Sunniyah, tapi takdok dale internet. Keno tok namo Ikhfa Aqidatis Sunniyah, buke Izhar. Kalu Izhar keno ado. Ado pun hok Ibnu Abi Izz tu berapo cetoke dale internet, dale maktabah, nok hok mano pun buleh. Mako dale kitab ni kato gano? Ha, mari kito tengok. Dale kitab ni ni pado muko berapo? Pado muko berapo? Iaitu hok ambo ni muko 125. Ha, dio kato gano? Dok, maaf. 188. 188 deh. Ha, 188. Cetok ke, ha, nok oyak dulu. Cetok ke yang keempat pada tahun 1428 bersamaan dengan 2007 Miladiah. Ni, hok Ahbash cetok ni. Sebab kitab Ahbash ni yo duk lari sokmo muko. Ha, tahun ni muko ni, tahun depe muko lain pulok. Yo lagu tu cetok ke dio. Hok kito tengok ado beberapo nuskhoh hok dio tu. Ha, gitulah. Ni salah satu daripadonyo. Okey. Jadi dio kato, فيصح تأويل الاستواء بالاستيلاء وإن كانت المعتزلة وافقت أهل السنة في ذلك. Ha, hok ni dio bawa ni. Mako sohlah takwil istiwa denge istila, makno istaula tu. Sekalipun ore Mu'tazilah tu muwafaqah denge ahli sunnah. Sunnah mano? Sunnah wal jemaah? Dok. Sebab Abu Hasan Asy'ari kato dok, Abi Mansur pun kato dok, nanti kito tengok di dale Baqillani kato lah mano. Dan Ibnu Hazmi pun kato dok. Dan dale maqalat hok, apo namo, hok Ibnu Fawrak, dio kato, إن المخالفين يقولون إن معنى استوى بمعنى استولى. Mukhalifina tu piyo? Mukhalifina tu man? Sapo? Al-Mu'tazilah. Di sini, wafaqat. Tengok. Seolah kato mari halih. Halih gapo namo? Halih kacing. Hok dulu, hok ado dale buku sungguh, denge hok sejaroh dio royak, denge hok dio lain. Ni kito buleh tengok satu persatu. Insya-Allah kitab hok mereko ini ado di tange. Alhamdulillah. He, tu dok ni nok jadi masalah, jadi kelang kabut. Benda ni sebenarnyo kito tok nok kecek banyok, tapi kelabu tu jadi kelang kabut tu pasti kito keno gapo namo? Keno wi lah alase hurai, napok tu dok? Ha, tu dio. Mako ulamo kito kato, sesungguhnyo bait syi'ir hok ning ni, bait syi'ir قد استوى بشر tu, kalu nyo soh, hujoh di atah dio, buke hujoh bagi dio. Ha, wak apo? Kerano istiwa Bishr di atah Iraq denge makno retoh Bishr di atah Iraq tadi itu, itu menunjuk kato bahawasonyo Iraq tadi itu buke duk bawoh retoh Bishr pado asal. Yo pere kemudian ataupun ore panggil kato dio kaloh, mako dio buleh masuk. Kaloh, kalimoh kaloh. Makno kato ado gu lawe. Mako kalimoh istawa ni gi pakai makno istaula, ulamo kito kato tok soh, jale tu. Ah, tu jale tu. Sebab tu lah, jange lah kito ore Isle ni, kalu denga pendapat tu, yakin kato hok tu hok Mu'tazilah. Pah demo nok bawok jugo, ha, bawok ah. Takdok gapo dio kito nok bawok hok tu. Lah, takdok masalah, takdok nok pakso apo. Tapi nok royak kato ilmu, hok tu hok Mu'tazilah. Piyo kato, Abu Hasan pun kato, Abi Mansur pun kato, Ibnu Hazmi lagi, Ibnu Jauzi lagi, ha? Ibnu Fawrak lagi dan lain-lain lagi, nanti kito tengok. Kemudian, kato Baqillani. Ha, ni hok pisik sikit ni. Ha, buke gapo dok, nok wak tubik wi tengok ni supayo nok wi jadi jelah. Hok ni, ni kitab Tamhid, duk ado di tange ore Isle kito, hok tok keno sapuh. Napok dok? Yo sapuh satu bab, bab istiwa Allah Ta'ala di atas arasy oleh Imad Haidar daripada kumpulan Habasyi. Sapuh satu bab lalu doh. Takdok ah dale kitab. Tapi hok ni ni ado. Dale kitab ni ni ado. Napok dok tu? Sapuh kerano betul denge Quran, betul denge hadis. Ha, hok ni teruk. Kalu sapuh nok menyalahi Quran, menyalahi hadis, bo-bo buleh kiro, walaupun tok molek jugo, tapi bo-bo buleh kiro. Hok ni sapuh betul denge Quran, betul denge hadis, sapuh tubik. Ha, ni dio. Ni mereko ni ni. Ha, tu. Mako kito nok wi jawab pe kato di dale kitab ni ni, kitab Tamhid hok Darus Syarqiyah Beirut 1957 ni, yo kato pado muko 262, kito tengok. Ha, 262. Gi balik tengok. Ha, 262, tak dok ni, bab ni tak dok. Ha, bab ni tak dok deh di apo namo ni, di hok ni. Hok tobok cetoke baru. Darul Kutub Ilmiyah pun tak dok, Darul Alimul Kutub pun tak dok, ado hok Darus Syarqiyah ni. Bab ni. Tapi dale makhtutat ado. Bab yo kato gano? Yo kato, ولا يجوز أن يكون معنى استوائه على العرش هو استيلاؤه عليه. Tak harus. Ha, apo Baqillani kecek lagu ni? Sebab yo turut Abu Hasan Asy'ari. Hok ni kito tak, dio muwafaqoh ngan kito, buke semuo hok Mu'tazilah kato saloh belako. Okey. Kecek lagu tu pun tak dok saloh, kito pun sanggup. Akan tetapi pendapat tu tokoh mazhab kito, tokoh ulamo kito dale mazhab ni, hok bab aqadi ni tak pilih hok tu. Yo kato saloh hok tu. Yo kato tak betul hok tu. Yo kato tak buleh tafsir lah tu. Ha, kito nok pakai hok ni, pakai hok ni lah. Dah kito nok ngaku tak ambo Asy'ari, ha, pakai turut dio. Napok tu dok? Ha, tu dio. Tapi alhamdulillah, pakat turut belako doh lo ning. Banyok doh hok duk royak tu, satu kumpule kecik-kecik yo. Tetapi bahaso dio lah, ore panggil kato seluma apabilo masuk di dale jari kito walaupun kecik pun kito keno we tubik yo sakit. Jadi nanuh, jadi duk jadi tak molek tange kito, daging kito ni keno we tubik. Walaupun kecik yo, tak ramai kali. Napok tu dok? Ha, tu dio. Pah yo kato, كما قال الشاعر. Syair tu, قد استوى بشر على العراق من غير سيف ودم مهراق. Ni hok ni. لأن استيلاء هو القدرة والقهر. Kerana bahawasanya istila, meretoh-meretoh tu kuaso dan megoh. والله تعالى لم يزل قادرا قاهرا عزيزا مقتدر. Allah Ta'ala itu senantiasa kuasa, megah, dan Dia itu sangat perkasa. Ha, وقوله ثم استوى على العرش يقتضي افتتاح هذا الوصف بعد أن لم يكن فبطل ما قالوا. Maka batillah apa yang Mu'tazilah itu kata. Ha, tu sebab tu kita tak sahlah kata, kita ni Mu'tazilah muwafaqah dengan kita. Mu'tazilah mari dulu. Takut kita tu turut Mu'tazilah. Ha, Mu'tazilah tu mari dulu dalam sejarah. Bukannya orang nak turut Mu'tazilah tu mari dulu. Dak. Ya mari kita, Mu'tazilah mari dulu. Maka turutlah hak ulama duk kata ning. Pakailah sepengah hak ulama duk kata ning. Jangan duk berdegil lah. Saya yakin kata orang hak hati luah, wak kaji ye, boleh nak terima ilmu pengetahuan, dia boleh terima. Tapi kalau orang hak pesing kata nak tutup pandangan, hak tu nak wak gano? Hak tu nak wak gano? Ha, kita tak leh nak paksa dia, sia ke diri dia lah. Hak tu tu. Ha, nak wak gano kita nak paksa dia tak leh. Ha, ni kita wak tubik dah. Ha, nampak? Di dalam kitab Tamhid. Ha, Tamhid ni ada di tangan kita, hak kena sapuh, hak asal, hak tak ada mula lagi, 2, 3, 4, 5 ada. Insya-Allah kita boleh tengok dengan cara lain. Tengok lagu tu. Nampak tu dak? Ha, ni betul dengan tuan mazhab, betul dengan Allah Ta'ala dan Rasul. Soh dah tu nah. Ha, tu dia. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jilani, ya Allah. Jugalah tu. Dalam kitab Ghuniyah li Talibil Haq, Daru Ihya'ut Turas Al-Arabi. Muka berapa? 86 ni. Tengok. Syekh Abdul Qadir kata gano? Dia kata, ولا على المعنى استيلاء والغلبة كما قالت المعتزلة. Dan tidaklah istiwa tu makna istila, istaula, istaula tu sebagaimana kata Mu'tazilah. Syekh Abdul Qadir pun tolak juga pendapat tu. Nak gapo lagi ya? Ha, cuba kita tanya, adakah nah, Doktor Ismail, tuan guru ni, mana tak ikut ulama, jahil dengan lughah Arabiah, tak ada amanah dalam menyampai, ka yo duk royak tu pendapat hak salaf? Ka pendapat hak alim ulama duk royak? Cuma yo wak kesimpulan dengan cara derah-derah nak mengajar kepada masyarakat dengan tidak ada, apa nama, kecek dengan cara halusi. Sebab tu biasalah tok guru kecek, tapi apabila nak bahas, yo bahas. Nampak tu dak? Ha, ni kita ni bukan kok mano dak, bukan kok tu kok ni dak. Kerana nak mempertahankan benda-benda. Kerana nak mempertahankan benda-benda, kata yang dia kecek tu benar. Hak benar kita kata benar. Pia pun tak apa, kita pertahan. Napok tu doh, hok bimbenyo kito kecek hok tok bena, hok tu kito keno pakak menyato lah. Napok? Ore dok kato dio ni takdok amanoh, jahil dale luroh, gitu gini, dale Line punyo hata penuh gi pakak tengok juto-juto ore doh. Napok? Dale Facebook lagi, dale tu, dale ni pakaknyo seba gi rato. Nok royak kato dok, yo takdok kecek, buke makno yo kecek denge yo tok tahu. Yo kecek denge yo tahu ni alase satu per satu. Apabilo kito gi tengok gitu. Kijo supo nge Ime Baihaqi nge Ime Syafi'i tu yo royak gini haruh, gini halal, gini, gini. Ime Baihaqi mari cari dalil. Satu, duo, tigo. Boh dale kitab Ma'rifatus Sunan wal Athar. Semuo dalil Syafi'i. Ado ore kato Ime Syafi'i tu jahil lah gapo namo di kalange Maliki? Ado. Ime Baihaqi naik mari, ado, yo kato ado dalil gini, gini, gini. Senyak nge demo. Tu nok royak kato jangelah kito. Kalu kito wak kaji tok sapa, kaji dulu. Napok tu? Tengok dulu kok mano jale titi molek dulu. Napok tu doh? Ha, tu dio. Ha, tu dio. Lepah tu, akhir doh ni, tok banyok nah. Akhir doh ni. Dio kato, nok tahu satu perkaro. Nok tahu satu perkaro lagi dale majlih kito ni. Hok duk kato قد استوى بشر على العراق من غير سيف ودم مهراق tu kale piyo? كلام من؟ Keno tanyo ahli sejaroh. Nok tanyo ahli luroh, yo buke bahagie dio. Nok tanyo ahli fekoh, yo buke ahli bahagie dio. Nok tanyo puok tauhid ni buke ahli, keno tanyo ahli luroh. Kato ni piyo kato? Ha, yo kaji. Itu, ahli tarikh, yo kaji. Sejaroh, yo kaji. Mako sayo pun duk tengok-tengok mari kato, gi jupo denge Datuk Ibnu Katsir. Ha, tok guru kito duk royak mari lamo doh maso duk mengaji dulu tu. Dale kitab ni, kitab Bidayah wan Nihayah kito ni lah, pakak duk ado belako moh tok guru kito mano-mano pun ado. Napok tu? Ha, tu dio. Dale kitab Bidayah wan Nihayah. Hok ambo ni dar gapo namo ni? Ha, dar gapo namo kito tando ni? Iaitu, dar gapo? Dar Ihya Ut-Turas neh. Juzuk 9, muko 10. Duk awak-awak tu yo. Ha, buleh kito tengok lah. Ni apo yang kato kitab Bidayah wan Nihayah. Ha, tak apo. Mari kito tengok. Yo kato Bishr, namo dio penuh bin Marwan Al-Amawi. Dio ni duo beradik denge Abdul Malik ibni Marwan. Ha, duo beradik duo tu. Dio mati di Basrah pado tahun 74 dan diolah awal-awal amir yang mati di Basrah daripado Daulah Al-Amawiyah. Belum daripado dio nok mati tu, dio pun buleh peganglah jawate kuaso. Di mano? Di Iraq. Lalu datenyo seore yang puji dio denge قد استوى، قد استوى, hok duk denga ambik yak semaso dulu sapa ke sekare lagi ake date pun hok ning lah, takdok doh hok lain. Piyo hok kato lah tu? Sapo hok kato denge itu perkatae? Kito pun nok tahu jugok. Ambo pun duk kaji, tengok, tanyo alim ulamo, duk mai denge makhtutat, gatik, tanyo hok tu, tanyo hok ning, ha? Cari-cari, nyo jupo lah. Napok dok? Hok duk baco gatik, duk tengok lepah mato gatik, ingak-ingak gatik, nyo ado hok tingga gatik baso dio lah ore ni. Akhir-akhir, gi jupo perkatae Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Lah no yo kato lah no. Ha, ni sakit sikit. Tapi kito denga lah, kito buke lah ning. Ha, napok dok tu? Kito ni ore Isle tepak te kito buke balah ning, cerak buke lah ning, 100% doh. Akan tetapi nok royak tu, ha, walaupun kito buke, tapi kito keno beringak lah. Kito takdok keno lagi sakit deme. Tak, tapi keno beringak, tokse sakit deme dok ke? Ha. Dio kato, والجهمية تستدل على استواء على, apo namo? والجهمية تستدل على استواء على العرش بأنه استيلاء ببيت الأخطل. Ha, ni takut. Dan ore Jahmiyah ni, dio mengambik dalil di atah istiwa di atah arasy itu denge makno istila meretoh-meretoh denge perkataan Akhtal. Allahu Akbar. Piyo Akhtal? Abe Akhtal ni sapo? Akhtal ni Nasrani. Ha, Imam Ibnu Katsir kato, Akhtal ni adolah terjemoh dio di dale kitab, على ما أذكر, di dale kitab A'lam ni. Dale kitab Al-A'lam bagi Zirikli, ore Syam. Nah, ado terjemoh dio dale ni. Kemudie, ha, tak apolah, kito tengok dulu. Tidok syok kato dio ni ore Nasoro. Ha, tidok syok kato dio ni ore Nasoro. Lalu Imam Ibn Katsir kato, قد استوى بشر على العراق من غير سيف ودم مهراق، ليس فيه دليل. Tidak ada pada itu perkataan dalil, بأن هذا استدلال باطل من وجوه كثيرة. Makno kato, gi paka istawa makno istaula denge kito gi pehe ambik daripado perkatae Akhtal ini, ore panggil kato caro mengambik dalil denge caro batil daripado beberapo wajoh. Ha, daripado beberapo wajoh. وقد كان الأخطل نصرانيا. Akhtal Nasoro. Kito tingga Ibnu Arabi gi paka hok ning. Adokoh kito layok? Sebab tulah Imam Ibnu Katsir kato, ore Isle hok sunnoh tok wak kijo lah ni, hok wak kijo Jahmiyah, kito buke Jahmiyah. Apobilo kato kito buke Jahmiyah ni, buke. Ha, tu Imam Ibnu Katsir pun duk di atah jale ni, puok ning, puok Abu Hasan Asy'ari ning, tak ado duk lain ya. Tak gitu kan? Ha, tu dio. Lalu Imam Ibnu Katsir kato gano, قبحه الله وأبعد مثواه. Allah Ta'ala menghuduhkan dia. Seolah kata doa laknat. Ha, dan menjauhkan dia daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhtal ni, dio beranok nu lagi. Buke radak, buke baru-baru. Ai, demo kato Ibnu Arabi ni, yo tok tahu ke perkatae Akhtal. Buleh jadi kok yo tok tahu. Ha, kito kato, keno gi tengok, yo beranok bilo Akhtal. Datuk Akhtal ni yo beranok bilo. Sapa ke nok gi dakwa kato Ibnu Arabi kato tak dok dale lughoh, Ibnu Jauzi kato tak dok dale lughoh, Ibnu apo-apo kato mungkar tadi itu. Lah mano? Akhtal ni namo, apo namo dipanggil kato Akhtal Ats-Tsa'labi, yukna Abu Malik. Dipanggil, digelarkan Abu Malik. Beranok bilo? Tahun 19 Hijrah. 19 Hijrah. Mati Akhtal pado umur dio 70 daripado umur dio, tahun banyok mano? Tahun 92. Tahun 92. Cubo ambik itu Al-A'lam. Al-A'lam tu, ustaz. Al-A'lam tu. Tu Al-A'lam hok tu. Hok ni. Aiwah, ambik mai. Ha. Al-A'lam. Sapo dio nok gi tengok Akhtal, nok gi tengok sini. Akhtal ni juzuk yang ke-5, muko 100 ish, muko 123. Ha. Ado Akhtal. Ha ni. Juzuk yang ke-5 ni dale kitab A'lam lah. Kitab ni kitab terjemoh sejaroh hok besar. Semuo ulamo pakak-pakak ni ni. Ha, di dale kitab ni juzuk 5, 123, Akhtal. Ni. Mako Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala yo kato gano, وهذا من تحريف الكلم عن مواضعه. Lagu ning ni ore panggil caro kito nok ubohnyo makno ayat Allah Subhanahu wa Taala daripado tepaknyo. وليس في بيت هذا النصراني حجة ولا دليل على ذلك. Dan tidoklah pado bait ore Nasoro hok kecek lagu ni hujoh dan dalil di atah demikian itu. Tak dok lah tu. Napok tu dok? ولا أراد الله عز وجل باستوائه على العرش استيلاءه عليه. تعالى الله عن قول الجهمية علوا كبيرا. Dan tidok Allah Taala itu kehendok denge istiwa di atah arasy itu makno meretoh di atahnyo. Maha tinggi Allah Subhanahu wa Taala daripado dakwo ore Jahmiyah sebagai maha tinggi dan maha besar. Itu nok royak gitu kepado kito. Napok dok tu? Lepah tu Imam Ibn Katsir kato lagi, nok royak tok leh nok paka makno ni denge Allah Subhanahu wa Taala. Ha, sebelum daripado kito nok buat kesimpule, sikit dah. فإنه إنما يقال استوى على الشيء إذا كان ذلك الشيء عاصيا عليه قبل استيلائه عليه كاستيلاء الملك على المدينة بعد عصيانها عليه. Dio kato, Maka sesungguhnya dikatakan istawa di atas sesuatu apabila adalah demikian itu. Istaula nah, istaula. Okey, istawa. Dia tu agang. Sebelum daripada dia itu meretoh di atasnya. Seperti meretoh raja di atas negeri, selepas daripada negeri tu duk wah retoh ore lain. Mene raja tu barulah, dapat kemenangan raja tu barulah raja tu buleh meretoh. Lalu Ibnu Katsir kata, wa arsyur rabbi lam yakun mumtani'an alaihi nafsan wahid. Arasy Allah Ta'ala ni tak dok piyo pun buleh nak menegoh Allah Ta'ala nak retoh dio. Tak dok. Piyo nak gi lawe, piyo dok retoh tak dok. Itu dipehekan oleh ulama sunnah. Sebab tulah, apa nama, Ibnu Katsir kata, wala najid ad'af min hujajil jahmiyati hatta addahum iflasu minal hujaji ila baiti hadzan nasrani al-maqbuhi wa laisa fihi hujjatun wallahu a'lam. Dia kata tidak didapati selemoh-lemoh hujoh ore Jahmiyah sehingga mereka itu nak royak kata beng gerak dengan dia tu sapa ke kena gi paka syi'ir hok ore Nasara, tinggal hok Abu Aliyah, tinggal hok Mujahid, tinggal hok puok-puok, hok mano? Hok tokoh-tokoh ulama. Tinggal. Lalu Ibnu Katsir kata, oh, lagu ni ni beng gerak sungguh. Gi paka bek, gi paka pendapat hok Nasara yang dikena cela, tidak ada pada pendapat Nasara itu hujoh langsung. Tak ada. Nak kata gano kita? Ning hok ore royak kata tak dok dale lughoh. Pah tu hok ado, hok Mu'tazilah. Pah hok ulama kata mari semua tadi tu, ya berkese dengan Mu'tazilah. Mah, kecek lagu tu. Pah piyo kata lagu tu? Abu Hasan Asy'ari sendiri hok kata. Maka kita kata tak layak lah kita nak nisbah diri kepada Abu Hasan Asy'ari. Abu Hasan Asy'ari engkar, kita isbat. Kok mana? Dia mau kata ulama. Ya wari ulama mari 124 ore. Ada setengah daripada ore tu, wak tubik daripada, ore panggil kata susun ni pendapat hok, apa nama ni, Salim Alwan. Salim Alwan ni daripada kumpulan Ahbash yang dia itu wak tubik 124 ore daripada kalangan yang mentafsirkan istawa makna istaula. Dale tu tak dok wala Abu Hasan Asy'ari, tak dok walaupun Baqillani, tak dok dale tu walaupun Abi Mansur Al-Maturidi, tak dok dale tu wala Abdul Qadir Jilani, tak dok dale tu wala Ibn Kathir, tak dok dale tu walaupun Ibnu Faurak. Tak dok dale tu walaupun Ibnu Jauzi. Apa hok wari, hok mula-mula sekali, hok wari piyo? Ha, tengok. Hok wari hok mula-mula sekali, iaitu Abu Abdurrahman Abdullah bin Yahya Ibnul Mubarak. Hok ni jangan kita silap nah, kita ore Islam kita jangan silap. Abdullah Ibnul Mubarak hok ning ni bukan Abdullah Ibnul Mubarak yang mati pada tahun 181, hok tu bukan. Hok tu tu Sunni kuh. Ambik di hujung rambut, suk di ibu kaki. Sunnah habis licin. Nampak tu, hok tu hok tuai perkataan al-isnadu minad din, hok tu. Adapun hok ni ni ya cenderung balik mano? Cenderung balik Al-Mu'tazili. Cenderung balik tu. Pah kitab ni baru wak tubik ya. Kitab ni, kitab apa namo kitab Gharibil Quran wa Tafsir. Hok ni ni Abu Abdurrahman bin Abdullah bin Yahya ibn Mubarak ni tak dak didapati dengan cara kasar-kasar terjemoh dia, melainkan dalam ansab hok Sam'ani ya. Hok lain tak dak pi ambik wak hujoh. Tidak Ibnu Manzur di dalam kitab Lisanul Arab. Dan tidak lagi daripada tokoh-tokoh ulama hok berhujah seumpama berhujah dengan Ibnu Arabi. Ya tak setaraf dengan dia. Nampak tu dak? Ha, walaupun dia duk dalam golong salaf, okey, duk dalam golong salaf, tapi berkesan dengan Al-Mu'tazilah. Dan hok wari lagi pendapat Az-Zajjaj di dalam kitab Ma'anil Qurra wa I'rabihi, ia kata qalu. Qalu makna stawa istaula, wallahu a'lam. Kamari dia bubuh pendapat hok dia. Maka Salim Alwan ni tak nakal pendapat tu mari. Ha, nampak dak tu? Makna kata, hok kata qalu tu sapa? Ya duk golong mano? Pah kalu ada mereka ini, kita kena kembali kelik kepada hok asal. Yang dia itu hok duk di atas bantai hok salah sungguh, lagu mano? Adapun pendapat hok makna hok Imam At-Tabari tu di dale, apo namo, ulul, apo namo, manzilah la zawal wal intiqal gapo namo tu, insya-Allah. Nah, kito akan ado jawape syafiyah, kafiyah, insya-Allah ado. Kato Tabari kehendok lagu mano denge itu pendapat. Mereko ini ambek tepak yang Tabari kritik, ambek maqamun naqd. Tepak kito nok istidlal ni ore ngaji. Tepak kito nok istidlal buke tepak hok kito gi ambek pendapat ulamo hok yo nok kritik, dok. Tepak yang dio taqrir, tepak yang dio tok kaedah kato, aku balah ni. Situ buleh kito ambek, ha ni pendapat yo. Ado pun tepak yo dok munaqasyah, yo dok bice, dok gapo panggil maqamun naqd, tok buleh. Misal lah mano? Supo Ime Syafi'i. Ore dakwa tu Ime Syafi'i ni Syiah. Ha, apo ado dale perkatae dio kato, kalu kasih Ahlul Bait tu Syiah, mako aku Syiah. Mako tengok, ya, Syiah kato, ni Ime Syafi'i pun Syiah. Buleh wak doh tu. Ime Syafi'i kato lagu tu kerano nok kritik, kato kalu kasih Ahlul Bait jadi Syiah, tak po lah, Syiah pun tak po. Buke nok menunjuk kato yo tu Syiah, dok. Itu panggil maqamun naqd, laisa ka maqamit taqrir. Kalu ore ngaji tahu. Ni kito apobilo nok istidlal, oh, tepak hok nok, apo namo, kecek di muluk tu hebat sangat lah. Tapi apobilo tengok pado hal, apo namo, tepak wak turun sungguh perbicange, ambek tepak hok maqamun naqd, tepak ore kritik. Hok Tabari tujuh lape tepak hok soreh kato ala wartafa'a tu denge makno hok istawa tu, apo kito tok ambek? Kerano tok betul denge kito. Ha, sebab tu kito kembali kelik pado asal, Doktor Ismail Lutfi hafizahullahu taala buke ore jahil sebagaimano dakwa dan buke ore tidok ado amanoh dale masalah menyampaikan hukum ugamo, tak ado. Tak ado tuduhe tu, tak ado. Itu panggil tuduhe zalim. Zalim. Zulm. Fattaqullaha ya ibadallah, innaz zulma zulumatun yaumal qiyamah, kama qala alaihi salatu wassalam. Hei ore hok dok peseng tu, ingat molek kato itu adalah zalim. Zalim adalah gelap gelito di hari akhirat esok, tok napok cahayo nok gi pado syurgo. Hok tu takut. Nah, takut. Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kito nok bawo hok alire, hok supo nge Mu'tazilah. Falyatafaddal mashkura. Tak ado gapo, gilah. Kito syukur jugo, tak ado masalah, tak ado keno. Kito tak ado jadi gapo, gi, tak ado masalah. Hok ore peseng nok lagu ni, hok kato tak ado, tak ado dale mazhab ni, jale ni, hok ni, alase gini, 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 gini. Itu adalah huraian denge caro jelah dan nyato daripado alim ulamo kito. Mako kito tak ado maso banyok sangat, mako kito tengok pado maso pun lewat doh. Mudah-mudahan kito bulehlah dapat sedikit sebanyok daripado petenge pado male ini. Kalu ado kasa gapo sikit tu, maaflah, nok wak gano. Ore manusio tu baso dio, yo ado terkade naik gitu, naik turun gitulah manusio kito ni. Akan tetapi, kito tak ado nok melainke bendo hok benar, bendo hok baik. Kito kato alase, hok jale kato tak ado gini. Hok kato ado, piyo hok kato gini. Mengikut alase hok ulamo kaza, kaza, kaza. Napok tu dok? Itulah sedikit daripado betenge kertah kerjo kito pado male ini. Mudah-mudahan kito pohon kepado Allahu Jalla wa Ala, menselamatkan kito daripado zalim, selamatkan kito daripado kacauan caro mikir yang tidoknyo betul denge apo yang Allah Subhanahu wa Taala dan Rasul itu kehendok. Dan mudahlah kito pohon kepado Allah Subhanahu wa Taala jagokan keselamatan kito, kesihatan kito, sehinggo kito buleh beramal ibadat denge caro sempurno. Itulah apo yang kito itu pohon daripado Allah Subhanahu wa Taala. As'alullah Subhanahu wa Ta'ala bimannihi wa karamih an yaj'alana wa iyyakum mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berapo duk?